nii Siim Pruust on jõudis täna veerandfinaali üsna kindla võiduga. Et kõigepealt ma küsiksingi seda, et kuidas tänane mäng oli. Et ma ise kui seda näinud, aga tulemuse järgi võib arvata, et raskusi polnud. Mäng läks hästi ja jooksis kuidagi hästi täna. Jah. Ja muidugi ettevalmistus on ka mul üsna hea nüüd viimast paar kuud. Et ma olin tundsin üsna hästi sellest väljakule. Et nüüd on niimoodi, et järgmine vastane on sul siis Mattias Siim. Ja. Et noh, ta ei ole nüüd siin kaua aega Eestis mänginud, et kas võib öelda nagu, et on tundmatu vastane lausa või? Ei ole kindlasti tundmatu. Me oleme head sõbrad ja ma jälgin ta mänge ka Ameerikas. Ja trenni oleme koos teinud viimast paar kuud, mis ta siin olnud on koos oma vennaga. Nii et tundmatu ei ole kindlasti. Noh, seda jah, loomulikult. Et, ja. Et eks ta omal ajal ka, ma mõtlesin, et võibolla. Oled sa seda viimasel ka tema mängu näinud? Ma mängin nüüd esimest ühte ringi, kas esimest või teist ma nägin tal, jah. Aga võistlustel rohkem ei ole näinud, väga palju ei ole. Mm-hmm. Ja noh, ütleme niimoodi, et Asetšer võib arvata, et tema on nagu favoriit, aga on sul siis selle kohta, sa muidugi ei tohi öelda, et mis plaan sul on, aga kindlasti mingi plaan on võitmiseks. Kindlasti on plaan, jah. Ma arvan, ta vaatab seda intervjuud, et ma hakkan plaani võibolla lahti mõtlestama, aga mul on plaan olemas, jah. No siin ongi nüüd see viimane küsimus, et kuna tema on nüüd vist on juba 2 aastat õppinud Ameerikas, jah? Et kuuldavast on sinul ka nüüd see tee ees, et ja. Räägi nüüd, on seal kõik vist teada juba, mis ülikooli sa lähed ja kuhu ja kui tugev tennise tase seal on? Ma lähen Minnesota ülikooli, Minnesota osariigis, Minneapolise linnas. Augusti lõpus on plaan minna ja tennise tase on üsna hea. Mitte küll nii hea kui Michiganis näiteks, aga üsna hea, ma olen väga rahul oma valikuga. Ma nii palju veel on, et ma tean, et Michigan ja Minnesota on sellised põhjaosariigid mõlemad, et kliima on seal kõrki sarnane Eestiga vist, et sa oled võibolla kuulnud seda juba, jah? Jah, seal on külm, jah, seal on külm. Nii et seal on oktoobris, septembris võib avalt ka lund sadada, nii et seal on külm. Aitäh siis intervjuu eest ja palju edu turniiriks! Mm-hmm.